Hey guys, looks like it's the season of unboxing once again. I just got back to these packages. They look My country people, e don set o. Hey, hey, men don scatter table after Judy Austin and Your Dirty Secrets leaked by my people. Na so the secret go dey leak every day. Every day, our queen men here go dey happy. Yes, in Jesus' name, amen. We wey be fans of men, we wey be the online in-laws and online bloggers wey dey see wetin dey happen for Kurukere. Another one don land today. See as dem dey shock. Our beautiful men is on top, is winning, my people. Make una begin dey throw away congratulation messages to our beautiful queen men. Anywhere you are watching this video, please dey throw away congratulation message. No matter what, some people said in comment section, make we leave Judy Austin alone. How can we leave Judy Austin wey be say you know wetin e do no good? No, yes, he said, they said people dey marry 100 million wife. Yes, they dey marry by agreement. If dem with the first wife no dey together, or the first wife they don divorce, or the first wife don die, or they agreed, maybe they have issue of having children or whatever, they may agree say, okay, let us bring wife. You know, e no be the one wey be say you go come outside on krokro eye like this, on daylight like this, come begin dey announce pikin, announce Judy Austin join am. My people, when person see truth, make e talk. You know, no dey talk because of e one sight, because we dey watch, because some of people wey dey support Judy Austin, their eyes dey to go to that second husband or second wife or third one sef. Because if you a married woman here and you know say e be only your husband carry get, you no go tell me say you go like make another woman enter. Who dey do that one? Who dey zuzu? Who say na you dey zuzu? Make you come talk and make we hear for comment section. Say you go like make your husband bring another woman come inside wey be say no say una no dey quarrel. Even if una dey quarrel sef, dem no dey settle quarrel. Marriage is marriage. If you are married and you have to manage your marriage very well. So if some people come dey talk say maybe men no come go do what e suppose to do, make you come dey, na lie. Pikin wey dey waka kporokoro outside dey waka, no matter wetin you do am, because as we dey see beautiful queen men, and you, with your own appearance alone sef, we know say we no dey read person mind. Na only God go judge. You go know say that woman na humble woman, na respectful woman. You see, so that is why this picture wey I see here dey blast you all the time. This picture wey I dey see here, na that one name wey dey call Sarah Martin come post. This lady here wey I dey see, wey be Judy Austin bestie, wey dey talk say not anything wey Judy Austin do, say e dey for e back. My people, no be small thing, but men still dey win. Whether they like it or not, e don burst. Men don scatter everywhere. E dey scatter, na e dey win. When person dey win, e dey scatter all things. Yes, so abeg, I don talk too long. Make I first throw away salute. Make I no go forget before this video will finish. Make una welcome back to my channel. Thank you guys for watching. Thank you so much. Please drop your opinion in the comment section. What you think about men? If you love your fans of men, please give it a thumbs up and also like and subscribe and on your bell notification, so anytime I upload video, you'll be the first time to be. So here, men is showing us the gifts people dey shower am as a queen of the year 2022/2023, and he go still be queen of Yul Edochie, whether they like it or they like it or not. It can never come in, can never, men can never be numbered as a wife, as he said. My people, see shower of gift wey people dey bring up and down to this amazing sister, eh? Wetin e dey talk so? Hey God, I so much love this lady. He said, the woman, the kind of woman I love in my life. Keep on shining again. Keep on shining, my sister. God is your back. God got your back. Enjoy your day, enjoy yourself. You guys can see what she is showing us. Yes, the people brought this to her. Omo, thank you so much for watching. See you again in my next video. Enjoy the rest of the video. Bye. My dear, high five. That's my boy. Okay, let's see. How do we open this? Okay, yeah, got it. Oh, it's a bag. Another Fendi. Right here. Yeah, that's the box, and this is the content. This is the item in the box. Oh my! Hey guys, check this out. Check this out. This is beautiful. exquisite, you know. Fendi. Fendi, yes, I love it. Fendi. Yeah, it's a very big designer, you know. There's still more. Balenciaga jewelries. Let's see. Oh my gosh. Zoom. Handle this yourself, okay? Wow. There's another box like this. Aren't I lucky? Aren't I lucky? Oh my goodness, I can't wait. Beautiful. These are breathtaking, elegant. Ah, hey, look at you. And it's a complete set, oh. See. How is it, Zane? Is it nice? Yes, it is. When you wear this one to a party, you're just gonna be announcing yourself. There's no way you're gonna go unnoticed. Wow, thank you so much, Valencia Coins House. Guys, for all your fashionable items, you know, Valencia Coins House is your new plug. You gotta make it your new plug. These are so beautiful, quality superb. Just check this out. It's quite heavy. Let's see. Oh, wow. I didn't even see this one. Oh my goodness. Oh, in fact, I don't even know the word to describe this one. This is fabulous. This is so classy. It's so beautiful. Thank you, Valencia Poise. Thank you. Guys, hurry to Valencia Poise House. She's got everything, all your fashionable accessories. She's got quality for you, top notch. I love them all. Thank you so much, Valencia Poise House. Mwah, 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 mwah.